Welcome to Nagaland TV, sob manu laga awaz. Viewers, aji ami khan itya yate L Hotovi village yate aina ase, aro ami khan huna hisab te yate ekta married woman tai harishe koina ami khan huni paise. To etu laga khobor lobole nohoile etu la details sai sabole ami khan tahan la ghor te aina ase. To taila mota bi ami khan la samne te buhina ase. Tai ke bi huda hudi kuribo ki etu ketia hara la ase, nohoile bi kina kona hara la ase. Etu khan ami khan alop huda hudi kuri sabo. Acha, first of all, thank you, brother, apni la time dia karne. To apni laga maiki tu etu ketia hara la ase, nohoile bi kiman baji phale hara la ase na? Acha, first of all, apni khan ke thank you, thanks dia ase. Apni khan iman dukh para, ami enaka dukh phatun de na, tai ifini ifini bisarun de, ine agina, ena madad kuri dia toh bishi khushi pa ase. Ena na, maiki toh, taila naam toh Carol Zamini Khapang ase. Aru tai Saturday te badminton khilibo ena, taila friend ke matibole ja toh, around 7 nisna te. Toh ja toh tai nahao jaise. Toh etu para mohan bi ine olop din, olop deri rukhi na tai ke bisari ase hoile bi pa nai. Toh mohan next morning ine tai kunba la sati lo late night ine kunba khili thake na badminton. Toh para olop deri hobo na kina rukhi rukhi na phujor te bi aha nai, toh para mohan Sunday din te jai na FIR likhi disile. Acha, to apni khan etu FIR tu kote likhise na, kuntu police station te? Women cell te disile FIR tu. To apni khan tu itya Saturday te harishe koile tu itya 4 din nishina hoise. To itya kuntu kuntu area nohoile kuntu kuntu jaga te bisaribole try kurishe na apni? Ani para tak to sob jaga te bisarise, hoile bi pa nai. To etu para apni khan ke ni morom para, apni khan through, apni khan channel para, ini etu message olop convey kuri dina, ini apni khan viewers through para, ini olop madad kurina bisari dile bhal ase koina, apni khan ke expect kuri ase. To etu apni laga maiki nahara kete apni duijon majo te eku misunderstanding nohoile bi ena jhagara khila la eku thakishe na thaka nai na, sir? Ini maiki mota ase, kitiaba toh ini ena hoi, hoile bi recently toh mohan eku jhagara bi kuri na thaka nai, ini bhal para thaki thakishe. To achanak tai ena jaise, to etu para, oi, tai jaise na kunba para tai ke loi jaise na kunba para kidnap kurise, etu bi moi kobo napare na. To etu para moi bi eman worried ase, to tai ke napa to morom para ini tai thakile, ini kot kot parile, etu message to tai paise hoile to ekbar ghor te ahi kena ini ki ki hoile bi bhal para settlement kuribo na. Etu tai ke request kuri ase. To apni khan tu etu police station te FIR launch kurise koise. To itya tak te police khan para eku information hoile bi tahan para itya tak te eku clue dishe na dia nai na? Itya tak to dia nai, hoile bi tahan aji to moike dibo hoise. To ini phone call expect kuri thakite koina moike tahan phone kurisile. To apni laga maiki na hara tu tahan la relatives khan hoile bi taila friends khan logote contact kuribole try kurishe na kura nai apni? Taila relative khan ke bi try kurisile, kun tate kun ke bi pa nai. To ena hoina taila friend khan ini tahan bi moike kunba para to text patha ase, tahan through social media dikhi na. To itya eku khobor to pa nai, to ini para tak to try kuri ase, hoile bi itya tak eku aha nai. To viewers, etu thakishe ami khan jintu married woman harishe, etu laga opor te tai laga husband ke bi ami khan huda hudi kurishe. Aro tai para janai ditu tai laga maiki laga naam tu Carol Zuchonpeni Govong, aro tai tu 22 years laga ase. Aro tai Saturday din te, jintu date 11, etu din te tai rati around 7 PM phale tai laga sathi khan logote badminton khilibole ja tu ghor wapas ahi nai, tate para hari jaise koina etu bi tai para janai dise. Aro etu laga kotha tu tahan FIR bi launch kurise. Jintu etu Women Cell West Police Station tate tahan FIR launch kurina ase. Aro tahan la family members khan logote, nohoile bi taila friends khan logote bi contact kuribole try kurishe. Aro bisaribole bi try kurishe. Hoile bi itya tak te eku clue, nohoile bi itya tak te eku khobor pa nai koina etu bi tai para janai dise. Aro yate tai para ekta ami khan viewers khan nohoile bi ami khan public khan ke bi ekta appeal kura laga, nohoile bi ekta request kura laga tu ami khan kun kun hoile bi eku information khan nohoile bi eku clue paise koile, tai ke dikhise koile tu tahan laga family members khan logote contact kuri kena nohoile bi tahan ke information dise koile tu tahan la family khan karne bi bishi bhal hobo koina etu bi janai di ase. To viewers, enaka news aro update karne sai thakibi Nagaland TV. Moi reporter Lembiba Sangtam with my video journalist Joachim Limpom. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.